الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: متى فتح لك باب الفهم في المنع، عاد المنع عين العطاء. Mata, sewaktu, saat, seketika, fataha, Tuhan sudah membukaakan, laka, bagi hati engkau, babal fahmi, satu pintu pengertian, pemahaman, fil man'i, pada masalah bala dan musibah. Kutika Allah menjulungi bala, Allah jua menjulungi di dalam hati pengertian. Nah, yang dimengerti dari bala ini bi an fahimta, yaitu bahwa engkau memahami betul, anna dzalikal man'a, bahwasanya bala dan musibah itu, rahmatun minhu bika, itu adalah kasih sayang Tuhan, perhatian Tuhan, bika, dengan engkau. Nah, sudah diterangkan bahwasanya nafsu kita itu satu, sukanya mengaku-ngaku. Itu nafsu. Katujunya mengaku-ngaku. Itu nafsu. Kedua, nafsu itu sukanya satu handak dua, dua handak tiga, tiga handak empat, dan seterusnya. Nah, itu nafsu. Kemudian, Allah mendatangkan bala dan musibah seperti kada baduit. Maka, kutika Allah mendatangkan kada baduit, pada ketika itu, itu si nafsu tidak ada kesempatan mengaku-ngaku sugih. Katika inya kada baduit, si nafsu itu tidak ada kesempatan mengaku-ngaku inya sugih. Dan si nafsu yang dibari bala musibah tadi, walaupun dengan terpaksa harus menerima apa yang dibari oleh Allah. Kalau Allah memberi nikmat, sebenarnya ini kalau kada bujur-bujur nafsu ini dijaga, kalau si kita lengah, satu, ketika Allah julungi duit beberapa miliar, kesempatan dia mengaku sugih itu ada. Kesempatan. Kesempatan si nafsu itu untuk mengaku sugih itu ada. Nah, tinggal kita kawa kada menahan. Bila kawa, menang. Bila kada kawa, kalah. Dan ketika Allah kasih 1 juta kepada kita, 2 juta misalnya kepada kita, nafsu kita ini, dia punya kesempatan mau menambah lagi. Dia sepertinya diberi peluang untuk nambah lagi. Nah, maka Allah menurunkan bala. Apa hikmah? Allah hendak memati'i nafsu seseorang. Lalu si nafsu yang ketika dapat bala tadi, kada kawa, kadada kesempatan, bukan kada kawa, kadada kesempatan untuk mengaku-ngaku sugih. Mun sawat miskin, bakaku sugih jua dua kali bungul. Ya, mun miskin ne lah mengaku jua sugih, dasar dua kali bungul. Nah, Allah miskinakan itu sebenarnya rahmatun minhu. Kasih sayang dan perhatian Tuhan kepada kita. Tuhan tu mahatiakan. Tuhan indah nafsu itu menang. Tuhan kada handak nafsu kita itu nakal. Tuhan kada handak nafsu kita itu mengaku-ngaku sugih. Allah datangkan bala agar nafsu ini mengaku ana fakir. Ini rahmatun minallah. Ini hakikatnya bala ini tadi, kalau didalami betul-betul, Tuhan tu melawanakan kita. Nah, ketika Tuhan mendatangkan bala dan musibah, misalnya kada beduit, kita dengan terpaksa syukuri ai apa adanya. Tertanam di dalam hati akhlak syukur. Tapi kalau dikasih sejuta, mungkin hendak dua. Dua dikasih, hendak tiga. Kita jadi nakal. Syukur itu kada pernah kita amalkan. Tapi kalau Allah kada membari, apa jawaban kita? Terpaksa ai, syukuri ai apa adanya. Nah, Allah datangkan bala ini hikmatnya supaya kita jangan mengaku sugih. Nang sugih itu Allah. Supaya kita nyukuri apa yang ada. Nah, mata fataha laka babal fahmi fil manhi. Manakala Tuhan sudah membukakan satu pengertian dan pemahaman bahwa di dalam bala itu ada cinta. Di dalam bala itu ada kasih sayang Allah. Di dalam bala itu ada perhatian yang luar biasa daripada Allah, yaitu perhatiannya Tuhan tidak memberi kesempatan bagi nafsu untuk nakal. Tuhan tidak memberi kesempatan bagi nafsu untuk serakah. Hah? Maka bila kaya itu, kaya itu. Ini fataha lah, Tuhan membukaakan. Kebanyakan kita balum dibukaakan. Ketika dapat bala, kita tu maartii cinta menurut kita. Menurut kita. Tuhan, pian tu sayang lawan ulun bila pian menjulungi. Bila pian kada menjulungi, pian kada sayang. Kita mengartikan cinta menurut kita. Kita kada pernah belajar memahami cinta Allah tu kaya apa gerang. Sayang Allah tu kaya apa gerang. Kalau seorang suami mengartikan cinta menurutnya dia, dan seorang istri mengartikan cinta menurutnya dia, insya Allah akan ada perbedaan. Kalau seorang istri belajar memahami, suamiku ni mencintai aku, cara inya tu kaya apa gerang? Cara inya mencintai aku tu kaya apa? Saat sang istri punya arti cinta, ujar nang bini, bila nukarkan galang sampai ka siku, cinta ngarannya. Bilanya kada kawa nukarkan galang, kada cinta. Ujar bini mengartikan cinta seperti itu. Sedangkan kenyataannya laki hanya memberikan tidak seperti yang diharapkan, sedikit. Kenapa? Karena menurut laki, biarpun sedikit asal halal, daripada banyak tapi haram, itu cinta. Kalau seorang istri mengartikan cinta menurut dia, menurut hatinya dia, bahasa kita sekarang keegoannya. Tahu ego? Mun kada tahu nang ego, nang tuha-tuha ni artinya sakahandak inya. Nah, inya kada melihat cinta suami. Bagi inya cinta itu bila laki menjulungi galang sampai ke siku, cinta. Bila kada menjulung, kada cinta. Padahal yang diberikan suami walaupun sedikit itu cinta. Ujar nang laki, "Sayang, ini 100.000." Jar nang bini. Terus, uang sejuta. Pian ni kada sayang lawan ulun. Bahkan kadang-kadang suami udah ngomong hakikatnya. "Sayang, 100 tapi halal lebih baik dari sejuta tapi haram." Si istri masih mengaras, "Sejuta tapi halal lebih baik dari 100 tapi haram." Dibaliknya. Dia mengartikan cinta menurut dia. Dia kada pernah menghargai arti cintanya sang suami. Nah, begitu juga sang suami. Hah? Kalau dia mengartikan cinta itu menurut bahasanya dia, Ya kan? Ya kan? Maka bisa jadi perbedaan timbul. Kalau seorang suami nyuruh istrinya sholat jam 1 juhur, "Yang, sembahyang." "Dangi pang dulu," jar nang bini. Maasi kada bungul? Aku ni laki ikam. Bila ikam kada maasi, neraka. Bila ikam maasi, surga. Hadangi pang dulu, Yang. Ini bini urangnya kada tahu di agama. Ya kan? Jangan artikan cinta itu menurut kehendak suami. Artikan cinta menurut kemampuan sang istri. Istri pasti cinta, handak ai sembahyang juhur, cuma kada kawa pang kaya urang. Dapat dikuaci pang bini. Kada di pesantren nih dapatnya. Kan, sayang, sembahyang. Kena gin dulu. Amun nang kaya itu, anu, aku ai lah bedulu sembahyang. Inggih, bedulu ja pian. Ulun kena aja dulu, nah guring dulu. Setengah 3 nya sembahyang, syukur. Berarti dia nurut, tapi bahasa inya masih. Nah, kalau suami mengarasi bahasa inya, bakalaki. Tapi kalau si suami mengerti bahwa ada cinta masih, cinta ada. Setengah 3 sembahyang juhur tu cinta ngarannya. Allahu Akbar jar nang bini. Senyum si sang suami. Kalau dia melihat istrinya, tapi kalau dia melihat dirinya, dia akan berkata, "Setengah 3. Tutupan dah lawang surganya sembahyang." Ini bahasa ego. Nah, kaitu jua lawan Tuhan. Ketika dia bilang, "Tuhan, mun pian julungi ulun, nah, itu sayang tu pian. Mun pian kada menjulungi, pian kada sayang." Padahal, kalau dia belajar memahami cintanya Tuhan, di balik Tuhan mendatangkan bala, di situlah ada cinta. "Idza ahabballahu abdan ibtalahu." Bila Tuhan mencintai seseorang, melawanakan lawan seseorang itu, membela dan mendukung lawan seseorang itu, Tuhan datangkan bala. Karena apa? Menghapus segala kesempatan nafsu untuk agak sombong dan lain sebagainya. Tacut beheraan. Datang di mana tacut baagak lagi. Tacut bisa beheraan. Kurus karing. Pucat muha. Datang nang kawan. Assalamualaikum, jar nang kawan. Waalaikumsalam. Jadi jar nang kawan, sagaring jua situlah, jar. Jadi jar nang tacut, hamba jua. Hanyar ngaku. Sewaktu nang jagau-jagaunya awak sehat, garing kadada, inya tu pang jadi Tuhan di kampung tu. Cengang nintu ja urang baunya bakalahi. Ayo, cengang urang mitihi handak bari duit. Tapi imbahnya inya ngan engkai kah ya. Muka urang. Nah, tapi ketika inya beheraan, beheraan itu Tuhan handak menyayangi inya. Cuma kita kada pernah kadang-kadang mencoba belajar memahami orang. Jangan mangarasi ampun sorang. Hidup itu memahami urang, jangan mangarasi ampun. Mun laki memahami bini, bini memahami laki, insya Allah. Nah, ditambah lagi bumbu-bumbunya tu, tahu aja sudah nih, nang laki bini kada madai kada tahu. Orang berani nikah berani menghadapi lautan-lautan. Insya Allah, pasti sudah. Batingkut sayang jadi kendaraan, ujar nang laki nih. Nang bini supan lagi, puga. Memingkuti ka kendaraan, ujar nang laki, ka paha sayang ai. Oh. Ulun supan, jar nang babini. Setidak-tidaknya ada komunikasi. Biar kada kabul tangan tu ka paha, tapi ada pandir. Mun nini bisu, nini bisu. Ya lah, ada komunikasi barang dulu. Ya lah, nah. Turun dari sana, hati-hatilah sayang. Inggih, jar nang bini. Nah, inggih ini tuh berarti nyambung dulu. Bagamat sayang ai. Jalan bijak kalau tadangsar. Nah, jar nang bini, nang bini. Kada. Pasti ulun pingkuti pian. Oh, iya. Rami nang kaya itu, hantu gin hiri. Ya kan? Jadi ini nang anum-anum nih, coba pang muha ikam tuh muha senyum. Jangan muha marangut. Jadi bini tuh disenyumi, digayai, jangan nahap kaya patung muha. Ulun kada pernah pang tuha lah, balum lagi lah. Nang umur 90 nih. Coba pang jakanya tuh lah, nang 90 bulik mengiau nini, "Sayang, sini sayang." Kikira nini tuh bebunga-bunga atau siup. Malalain aja kai nini jar nini. Jadi jar nang kai, apa bedanya gerang? Jasad boleh tuha, hati tetap anum. Oh, jar. Kai lebay jar nini. متى فتح لك باب الفهم من منع. Manakala Tuhan sudah membukakan, Tuhan yang membukakan di hati kita itu paham bahwa bala itu sebenarnya perhatian lebih daripada ketika Tuhan datangkan nikmat. Kalau Allah datangkan nikmat, kita tuh lebih kipuh. Kipuh menjaga nafsu nang ada kesempatan handak mengaku sugih, nang ada kesempatan handak baagak besombong. Ini kita makin melawani dengan begitu besar perjuangan. Amunnya miskin, bala, ini kita kada kipuh melawani nafsu. Nah, ketika kita kada kipuh, berarti Tuhan membantu kita. Bukan fakir yang aku takutkan, kata Nabi. Ketika subuh berbagi duit, hasil perang menang. Jamaah sembahyang subuh banyak, Nabi berbagi duit. Nabi bilang, "Hai sahabatku sekalian, aku kada takutan ikam fakir. Karena fakir, Allah sayang sama ikam. Yang aku takutkan adalah karena banyak beisi harta, kalian akan kada pernah bersyukur." Diungahinya terus oleh dunia. Satu hendak dua, dua hendak tiga, tiga hendak empat, empat hendak lima. Sampai muntung disumpali tanah, baru berhenti itu nafsu. Dan nyawa, jar Nabi, bila sudah sugih, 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 nyawa jarang-jarang selamat dari mengaku sugih. Bila sudah mengaku sugih, apalagi sampai penyakit, menghina orang miskin. Jangankan istilahnya bergaul, beduduk betatai aja lawan urang miskin kada rela. Ya Allah, terlalu jahatnya akhlak gara-gara sugih. Gara-gara sugih tatatai urang miskinnya kada hakun. Apa melalar kemiskinannya lawan kesugihan orang ini? Apa melalar kesugihan orang ini dengan kemiskinannya? Kada pernah. Si miskin tetap miskin, si sugih tetap sugih. Ini si sugih ini nih jadi akhlak kada bagus. Bukan fakir yang aku takutkan, tapi sugih nang aku takutakan, jar Nabi. Bujur, bujur banar. Kada berdusta. Jadi mun muha tu kada bungas bagus, napa nang disombongakan? Nah, ya, muha nih kada bungas, nafsu adalah baagak. Datang di mana nafsu? Kesempatan baagak. Muha dasar kada bungas. Jadi siap dengan segalanya aja. Kada kawa aja. Hirang pang. Kada kawa aja. Miskin. Jadi pang kada diterima orang badatang. Siap. Kada takajut lah. Nang bingung tu ada nang manarima, nitu nang bingung. Takajut inya. Nyawa jar lamaran nyawa diterima, bingungnya. Mun inya mulai rumah dah mahayal, dah harapan jar unda ni diterima urang. Di mana kelebihan unda, muha hirang, hidup miskin. Hah? Tapi, hah? Sakalinya ada nang menerima seorang wanita, maka bungas pulang. Wah, bingungnya maginnya. Ujarnya si bini-bini itu, bukan hirangnya nang kupandang, tapi putih hatinya nang kuitihi. Wah, takana bebiniannya wali nih. Wali banar ai lagi nang menerima nang itu. Kada wali dah harapan. Datang di mana payu, hirang, miskin, nang jadi payu tu ada wali nang maambili. Mudahan nih nang hanyar kawin nih lah. Saling memahami, saling memahami. Bila memahami, mamahami. Ya lah, mama lawan Hami. Artinya mamanya si Hami nih. Nah, iya lah. Malam seminggu-seminggu nang ini bini kasian apa manggangan, apa manggangan. Pang, buati uyah. Dikiau oleh ikam nih. Sini sayang. Bemesraan. Bakacak-kacakan. Ingat nang bini nih. Gangan sampai ke dapur. Tabuat kah uyah tadi, kada kah uyah. Daripada tasalah kena lawan laki, bamamai laki, buat pulang. Ikam pulang bakiau. Sini saya hakun jua nang bini ni bakenjot nih. Hah? Wah. Japai sana, japai sini. Rami ya? 17 tahun ke atas. Sadar pulang nang bini bahwa gangan nasi belum masak. Datangi pulang. Bauyah kah balum? Fana oleh kemesraan nih. Kada ingat lagi lawan uyah. Akhirnya tiga kali, tiga sinduk uyah. Pang. Dihidangakan. Urang hanyar bisa menyiapakan lawan laki, ada urang dirasai dulu nah. Masin kada. Ini kada, asa yakin tu pang. Melihat bungasnya gangan tu nyaman perasainya. Nyulung ai. Kolera di situ buntut haruan, kepala haruan, nang tangahnya disanga. Buntutnya digangan, kepalanya digangan, tatangahnya disanga. Tegonol pang awak sedikitnya. Nang laki ni jua husnudzon jua nih. Liput nasi lawan gangan. Allahu Akbar. Siapa nang kawa mendustai rakainya muha? Uyah ni uyah. Jadi jar nang bini, kayapa tadih? Nyaman jua kah gangan ulun? Nang laki mahakikat jua, nyaman banar gangan ikam. Weh, nang dalam salawar maksudnya. Mahakikat jua nang laki, ya Allah. Nyaman banar gangan ikam. Alhamdulillah, jar nang bini. Masya Allah, jar nang bini. Tadi cocobaan aja. Asa kada yakin jua pang. Tapi alhamdulillah nyaman. Ikam tu pang nang maolah gangan, pokoknya kaya ini nah, kadada nang lain kaya ikam ni, ikam aja nang kaya ini nang baulah gangan. Gonol hidung bini pada bibir. Sombong, apa? Ungah. Jadi jar nang laki, makasih lah. Gih, jar nang siapa? Jar nang bini nih, nang laki jua. Nang ngaran mamahami pang kasalahan sorang jua. Kanapa gerang kiau-kiau? Kiau-kiau, kada ingat lagi bini lawan uyah. Minum. Ke dapur bini buati nang laki banyu dingin. Udah. Minum. Kayapa jar nang bini? Pokoknya nih kadada di lain nang kaya ini. Habis gangan. Sigar. Kada gagampangan uyah. Kan itu ngaran paham. Nah, paham kayapa? Ngaran mata mangantuk bini, saurang datang jam 12, setengah 1, minta ulahkan kupi, wadah gula lawan wadah uyah batatai. Tabuat wadah uyah, udak ai nah, nang bini kada marasai jua, minum, masya Allah. Tapi bagus aja pang, kupi babuat uyah nyaman aja. Uyah tu napa, napa, Beb? Mangarasakan, Beb lah. Uyah tu mangarasakan. Uyah wadi, ada gagampangan uyah wadi kan. Allah, Allah. Nah, mun paham. Jadi betitinggian paham. Sebenarnya dalam perkawinan tu cinta memang perlu, tapi pengertian di atas segalanya. Waduh. Di atas lagi ada sesuatu yang harus dimiliki, yaitu ikhlas dan ketulusan. Oh, jar. Kada gampangan ikam. Nang ngaran Haji Juhdi ni tetap bungul. Mbah, apa artinya cinta mun kada ada pengertian? Apa artinya pengertian mun ria, sombong dan takabur? Waduh, harus ikhlas karena Allah Ta'ala. Ih, kada gagampangan pandirnya barang dulu. Nah, jadi kena berumah tangga, ada musibah, ada malapetaka, apa hikmah? Imam neh, nang raja hafal ayat napa subuh sajadah, bila kada hafal itu tanda Tuhan sayang, supaya kita jangan mangaku pahafalan. Selama kada pernah salah bisa ngaku pahafalan tarus. Ya kalo, إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا. Dan seterusnya. Ini kada, إنما يؤمن، إنما يؤمن. Kada yakin sambungannya nih. إنما يؤمن. Jaka tu lah, jaka nya ngaran urang pangarasan. Jaka rukuk, biar kada basujud sajadah. Sah aja kalau sembahyang Jumahat, subuh Jumahat nah. Tapi pangarasan supaya indah, gengsi, padahal urang kada hafal. Gengsi. إنما يؤمن، إنما يؤمن. Makmum ni hadang, hadang. Jakanya sudah Allahu Akbar, rukuk ai, kada bagarakan jadi sujud sajadah. Maka kada hafal ya, Pak. Bapadah alim, bapadah harat, bapadah sombong, andak di hafalan di mana rajin, di muka no langgar. Ya Allah, إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Allah, sujud nah. الله أكبر. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Sampai habis. Babuat sadaqallah. Nya tulisannya di kertas itu ada sadaqallah. Tulisan hafalannya tu sadaqallah. Inya membaca nang itu ja nah, jinya. Tapopolosan jua pulang han, bakaku alim, bakaku agak. ولولا أنه يعلم أنه خير لك من العطاء ما أنزله بك. ولولا, seandainya tidak ada alasan lain, أنه, selain dari sesungguhnya Allah, يعلم, telah mengetahui, أنه خير لك, bahwa bala yang Allah datangkan itu Tuhan tahu itu lebih bagus buatmu, من العطاء, daripada pemberian. Seandainya cukup ketika Tuhan menurunkan bala itu karena Tuhan tahu bahwa bala itu lebih bagus daripada nikmat. Seandainya bagus nikmat, ما أنزله بك, Allah tidak turunkan bala kepadamu. Allah jadi turunkan bala karena Dia tahu annahu khairun laka minal ata. Bahwa bala itu ternyata dipaham-pahami tabagus daripada nikmat. Nikmat kita perlu perjuangan besar melawan nafsu. Bala kita dibela Allah untuk memati'i nafsu. Kalau dipaham-paham, tabagus bala daripada nikmat. Tapi nafsu punya masukan yang menyesatkan. Apa masukan nafsu yang menyesatkan? Tabagus nikmat daripada bala. Dan kita tergiur dengan itu pendapat. Akhirnya terjebak dengan itu pendapat, mencari nikmat dan terus mencari. Yang jadi masalah, ketika cari dan mencari, bala datang kita kada menerima. Sifat kada menerima, inilah sudah sifat nakal yang ada di dalam diri. Harusnya silahkan cari nikmat, tapi kalau bala datang, kita harus mencoba belajar memahami ada apa di dalam bala. Ada cinta. Silahkan nang bedagang buka toko, silahkan nang bakantor turun, cari nang mendulang tabuk. Tapi bila dapat ingat, bila kada dapat, nah, kaya apa? Adal man'u ay sara ainal ata'i, maka jadilah bala yang dikasih Tuhan tadi, kalau itu melawanakan kita memati'i nafsu, ainal ata. Silakan. Nih, silakan. Berarti itu bala nang datang melawanakan kita memati'i nafsu, ainal ata. Hakikatnya itu anugerah dari Allah Ta'ala. Hakikatnya adalah nikmat yang luar biasa. Jihad nafsu kita disuruh, tapi gimana cara memati'i nafsu? Senjatanya hanya bala. Tapi bala kita kada terima, lalu kalah ai tarus lawan nafsu. Kalau dihina kita kada terima, saat dipuji kita terima, padahal dipuji kesempatan nafsu untuk sombong ada. Tapi kalau dihina, kesempatan nafsu untuk baagak kadada. Tapi kita kada hakun. Sara, ay, apa? Adal man'u ay sara ainal ata'i. Nah. Wa minal fahmi wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita diampuni dosa zahir batin oleh Allah seumur hidup. Afdalul dzikri wa ala man la ilaha